erete magerio jao mono ja KPSEA na ja KCSE. Ni acokete oria aana kumenyerwa gwa akui mono kagitene gaka kuri na rutha ruraja kenda kurigiria makarika ja aana kugea aana. Aritie kiri mambura ja Mashujaa ntere cia Mikumbune. Mutugi Kare o ringi gatumenyithie. Narua kiri ntuku ya ukungwira Mashujaa ntere cia Mikumbune, akiaria DCC wa Imenti South Mary Mwangi nooritie aciari kugwata aana bao mbaru kagitene gaka berigiri kwambiria magerio ja KCSE na kinya ja KPSEA. Let us support our children, wale wako day school na wale wako boarding. Wazazi tuwaweze kuangalia. KCSE itaenda for a month. KPSEA inaenda for 3 days peke yake. Watoke, hawa grade 6 mliona hapa wanafanya 3 days. Alafu tutakuwa na grade 9 wanafanya for only 8 days. Alafu wakuje wajiunge na sisi sasa. Kingi naugite kagita aka ni ka rutha ruraja, karia aritwa baingi bari nja ciao, na arombetie aciari ukaria na bao na kubariria, kenda batikeje gwitonyithia kiri mantu ja gutuma ndugu cia wendo thaa iji, na bo bukethira bukirigiria mau ja mapema jaria jaete mpanga ja Miru. Na hapo ndio maneno ya mimba za mapema lazima tuweze kuchunga hapo. Akuru na ekuru mugeni, tusipochunga watoto wetu, nakwambia next year, miezi 8, miezi 9 kutoka mwezi huu wa December, November. Sasa sisi tunasema tu teenage pregnancies zitakuwa zimeongezeka. DCC Mwangi naugite Meru iri imwe ya kaunti iria itongeretie kiri mwongo jwa Kenya na mau ja mapema, ni untu buria akuuga nandi ni bubati gutegерwa, na ruuji ni rubati kwithira rugicokua mukaroni. We cannot continue to lead in the wrong books. We are reading in the wrong books. Hatuwezi kuwa sisi ndio tunaongoza na mimba za mapema nationally. Are, it cannot be. Muthiene mutongeria uju narombetie aciari bagikia aana bao batwije gwita gukurua, ni babaikie guntu gukwega aria bakaewa kirira na mataro jamega, jaria jakethira jakibakuria miturirene yao. Huko kwa kutanwa huko huko. Especially wale wanasema, "Wangu lazima aende Kimeru," it is okay, we respect that. And what are they advised wakiwa pale? Be careful, ni wapi unapeleka kijana yako. Mimi sisemi Kimeru ni mbaya, I respect. Because kuna wale wamepitia na wanakuwa na maadili mazuri kabisa. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.